Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavingũa mũlati wa Agripreneur Extension Model, mũlati ũla ũtetheesya amũika ala mena ũtũĩka wa maũndũ ma ũĩmi kana agripreneurs kũtũmĩa ũtaalamu wa matukũ aa kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa mũlati ũũ, Ngavana Wavinya Ndeti, ũla e mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ũĩmi. Ayasya kana ũĩmi nĩw'o ũetae kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa mĩsyĩ mingĩ na ũkwatĩlĩĩla makili ma mĩsyĩ. Ayasya mũlati ũũ nĩũtetheesya kwaĩlya kĩ-ũkwati, mbesa, kwĩkĩa mbesa mũvuko kwa mwene nthĩ na lĩu mesanĩ. Masĩ nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ wa kũkwata mbau na kũkĩlya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũwetie kana ũĩmi nĩ kĩtina kĩnene mũno na nũsangĩaa kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa makili ma mĩsyĩ kauntinĩ ĩĩ. Vaa ayĩyava kwĩyova kavyũ kũlĩ kũendeea kũkwata mbau aĩmi. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya aĩmi, Ngavana Wavinya nũnyaĩĩkisye silingi milioni 6 kwĩ makundi thanthatũ ma aĩmi, aiweta kana ilovia ii nikũtetheesya aĩmi aa vanene. 2022-2023, nalika ũu ta ngavana wa Masakũ, serikali yakwa nĩyanenganie 62 million in grants. We have also disbursed 60,000. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla tanengwa nĩ Your Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Ũandĩkĩthya wa ikundi ii thanthatũ ũilyĩ ta ũũ: Kalama Sacco yĩna amemba 534, Kachungi amemba 582, Mũthetheni Mĩtũĩ amemba 95, Mũko Sacco amemba 700, Mũmbũnĩ North amemba 1304, na ĩndĩ Ĩkombe Sacco amemba 145. Ujue umetutoa wapi? Sacco zingine hapa zilikuwa karibu zicollapse. Wengine wametumia pesa, shares ya members, kulipa office rent, kulipa bookkeepers. They don't have office furniture. Tulikuwa na shida mingi, lakini through you, Your Excellency, we appreciate you so much. May God reward you tenfold. Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩũnenganie cheki kya silingi milioni 50.8 kwĩ makundi kana cooperatives itano sya aĩmi ma kaawa kĩthitonĩ kya kũkĩlya na kwaĩlya ũĩmi wa kaawa Masakũ. This year, under the National Agriculture Value Chain Development Project, five coffee cooperative societies have qualified for modernization grant totaling to 45,820,330. Ikundi ii itano na ila itethekie na mũvothi ũũ nĩ vamwe na Kambusu, ĩla ĩna amemba 2,702, na vala ĩkwatie silingi milioni 9.8, Kĩlalanĩ ĩna amemba 3,044, yakwata silingi milioni 9.9, Mũkũyũnĩ nayo ĩkwatie silingi milioni 8.6, na yĩna amemba 1,276. Kĩkundi kya Kalilũnĩ kĩna amemba 1,729, kyakwata silingi milioni 9, na ĩndĩ Kasinga yĩna amemba 734, yakwata silingi milioni 8.4. Through this project, we were trained and able to gain more skills and experience in terms of transforming small-scale farmers into commercial ones, in terms of technical advices and market access and linkages. Na kĩndũ kĩngĩ wĩkie kĩnene vyũ, ngavana, ngũũtavya, na kĩsaa ũmina ũĩmi Ũkamba, na ti Ũkamba wĩ w'oka, nĩ kwambĩĩa ũsisya mũnyamũ ũũ wĩtawa mũika. Andũ aa, mũika ĩ? Andũ aa waendeea na ũmalikya katika ũĩmi wa kaawa, ũĩmi wa kĩla kĩndũ. Nĩ ũngarandi kana twĩ na prosperity, kana nĩtwĩsĩ nesa kwĩ kyaũ, kwĩ change. Makofi mazuri. Nĩ kenda kũendeea na kũĩkĩĩthya kĩla mũĩmi nĩwavikĩĩwa nĩ maovisaa ma ũĩmi ma kaunti ĩĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũnenganie tũmota 40 kũĩkĩĩthya amũika 170 na ala matwaĩĩsyaa ũĩmi wa viasala kana agripreneurs, na mavikĩe kĩla mũĩmi na kũmũvundĩsya ĩũlũ ĩũlũ wa ũĩmi wa matukũ aa. To enhance mobility and ensure every farmer is reachable, my government has procured 40 motorbikes for field officers. Extension must happen in the fields, not on our desk. Chakula mezani. Pesa mfukoni. Ngavana Wavinya nĩwetie kana matambya aa onthe ma kũkĩlya aĩmi oosie nĩ kana kwĩanĩsya mũvango wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvukonĩ, aithingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩvĩtĩtye mbee mavata ma aĩmi kauntinĩ ĩĩ. Some of the key achievements include distribution of 136 tons of certified seeds to farmers across all the wards in Machakos County. Provision of assorted agrochemical chemicals to combat crop pests. County-wide vaccination of livestock to control deadly disease. Livestock breed improvement through artificial insemination and the distribution of 1-month-old improved chicks. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Mercy Augustus.